Sangita Tissopi Forest lapen Medical Department along voreng nangpipo pu amen pen lakhs atangka kacho-en. Kedamtang aningkan pen chenglok pining an sitame voreng amen pen tangka kacho-en non pu anta ington vangvelang. Sonsi komane ke lakhs lapen chenglok crores an tame chopanglim alam ke tame klangponbom vangbomlo. Lasi kedukdet arat atum ke government avoreng aso sitame nangji pusi komane ke longle kachejor, komane ke tangka kachoram, ser lekroi kachejor atum dopik. Sonsi Jakhong niphai 27 arni Diphu Matipung Rongmirdan arong Kadom Beypi asopi Sangita Tissopi amen sita tangka kachopanglim along amen klangponlo. Sangita Tissopi Medical Department along cleaner voreng anghoi nangpalongpipo pusi bang 11 aphan pamanghuprong. Lapen inut along tangka 45,000 endet amatsi nonpu an tame atangka ta chevoivesi katjui. Lapen Forest Department along ta Forest Guard avoreng nangpalongpipo pusi inut along lakhs 4 anta endet. Lasi inut bang hini anchot ta kali, bang ko-an ne along ta tangka ke-en alam klangponlo. Pangrumpet pen pulote lakhs 50 sose atangka Sangita Tissopi chopanglimlap, keduk kelak arat atum aphan chongthuilap. Lasi pherangke atum aphan kepha ahut so-arlo atum nangchethandun ateng pulote, kedamtang aningkan ahutsi alanglitum abangke Sangita Tissopi alongsi tangka nangthonlo lapen agreement alo tame chetoklo. Sitame aphi voreng anghoi ta longlerek amatsi tangka kachehangdam atum ta do-olo pusi nangpachinidun. Sitame mo nangpipo, mo nangpipo pu amatsi pining aningkan pini anta thangnat kachevoivedet ajoksi bang 20 sose so-arlo atum ahem humri damlo. Sita Sangita abangke konat tong kedone thangta chinine pusi asarpi pen than pachinipon. Lapen phone le call sitame switch off pusi chethang, lasi so-arlo atum sai jokje ong amatsi Diphu thana OC aphan tame parjudam nangkoklo. Kopi aputhak si nanghang ma? Ilitum nehang abang ke lapulo, ladak Sangita Tissopi alangli abang ilitum aphan sakori amen pen poisa nang-enlo. Kopi sakori lo? Kopi sakori? Medical along. Medical along. Cleaner. Medical along cleaner. Cleaner permanent nangpipo pusi nangkehanglo. Komat ha, komat ha? Sangita Tissopi. Lake komat amonit, komat lo? Konat asor lo? Diphu, Rongmirdan. Rongmirdan asor. Kopilo keklem ke? Alang keklem abang ke nelitum ke chinine. Tame bank alongsi keklem alangli pusi kecheng ahut ke alangsi keklem abang pu jal he nelitum aphan nangpulo. Ke nelitum abang ke ahok si tinkoklo, baideo pusi chehang bomlo he. Ante nangtum ke kopi amen si nang tangka pilo alangliphan? Medical along, cleaner aphan puyatlo. Ko-an opi ke? Nelitum bai 45. Ke ala nelitum ta 45. 45,000 man na? Thousand. 45,000. 45,000. Bang ko-an bang doji? Nelitum kipi, pi rapet abang ke banghini, nelitum pen. Sita do-olang he. Sitame a-group abang ke 12. Nanglitum group abang ko-an do-iklo? 12. 12 jon. Mentu pen iklo pi ke? June, October. October. Kopi a-post ba ha, kopi a-post abang ke si pi ha? Cleaner. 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 Cleaner ta dolo, forest ta dolo. Medical mane la, medical, Diphu Medical College along. Kopilo nangtum aphan chechak ante? Alang bai sakori nangpipo pu jal he, nelitum ke rong si do, amat alang abang phone nang-call lo. Sakori klemji ma klemkle ma pu alam le he, anke jok tame, majok ta sakori ke ar-i duk mati di, kalima. Anke sakori amen pen pu jal lo, amat nelitum abang ke vanglo, alang vanlo, non van non poisa non masi nangji pi along ke nelitum abang ke 45,000 ahem alongsi nangthonlo. Anke 45,000 nangpidet pen alang pulo, nanghong tha non November 2 tarik lote kam nangpajoinpo pu alam le he. Anke kam nangpajoinpo pulo, amat ke lapu nelitum abang ke family. Anke alangtum abang ke dothai ave amatsi room en noi pu jal he, amat ke room enlo. Anke ladak ta chiklo jon 2000 room en. Anke ladak ta pimo avedetlo, anke chonghong tha pu jal lo, hopta isi, hopta hini lapulo. A-date si lapu mane nangchak bom ya le he. Te kosonsi nanglitum ke chinilo la illegal appointment pu? Appointment ta ave mane thang approve ta avedetlo alang bai. Ha? Appointment letter do, pine sono pi do. Aha, nangpipe, thangta ave. Mane nangponlo, nelitum abang ke nangponnon pu jalo, amat anke nelitum abang ke medical college ongdunlo he. Nangponlo, anke alang abang ke sir puta chinine, baideo puta chinine, mane majok han tang pachetongtedet jalo. Amatsi ladak he Diphu he. Ladak si nangponlo. Amat anke alangtum abang uniform vanlo. Anke uniform sita konat pen tong laso uniform kevan ne chininedetlo. Sita nelitum aphan ke non ma uniform cheroi damnon, Monday ke nangtum kam join nangpo pu alam lo, anke nelitum ke ahok lo bon pulo. Uniform ta nelitum ke cheroidetlo. Anke chulailo lapen ako ahem vangthulo. Anke lata kali, nang inghong tha, nang inghong tha, nang inghong tha pu anke nelitum ke non ke ningkan kechoklo. Anke la nelitum abang ke family mati. Anke dak room bhara si do, anke lake malo pipo. Anke rong ke ajat ta avelo pu jalo, alang, mane alang ladak ajoine pen alangsi ahok lo pon pu jama netum abang ke hadak ta longle ta chejordetlo. Anke sa bagan anta chejor kang. Anke non ke hem ta nangpripidaklo, netum ke non ne chedam thai ave. Chedam thai avelo. Netum ke Chokihola asor. Te nanglitum laso tangka kipu ke pini lason lo kechetok lason do ma? Do kedo seta non abang ke vanvedetlo. Lo kechetok do kedo. Ante nanglitum non ke kopilo kipu-i pu ke? Lasi netum abang ke akam nangpi thekthedetlo. Akam nangpi thekthedetlo po lasi poisa abang ke nangpivek nangpo. Netum ke ko-an ya lagi le netum ke non ne ahem bhiti sitame nangpo pu ya lo. Ahem sita, ahem bhiti kopima ke klemji klem mo sitame netum ke poisa long nangpo. Ako jongsi alangtum jongsi nangchechak unde pulote hem abhiti sitame netum ke nangpo pu jalo non abang ke. Ala sarpi aphan ta pulo chiri no pu chirire. Netum vangjoi vangjoi vang-olo mati ladak he. Ahopta ta nangdokok dolo. Sitame alangtum nangchechak dunde. Per job sita choklo pulo. Netum ke choklo to. Permanent jongsi nang jongsi long thektheklo pulote netum ke part time sita choklo nangklem pipo. Nang ta inut arloso nangphan nangmehang nangkelang pen. Netum part time sita nangklem pipo pusi. Pu anta netum chechaklo. Alang pilo nangkevi netum aphan Guwahati vang-o pu. Alang message nangkelo pilo. Vang-o ne, ne non Guwahati alongsi ne kam klembomlo 18,000 inut pen. Jongsi nangtum ta klemji pulote vang-o pulo. Netum damlo. Osomar pen, hem family pensi dam. Pe ri sang kadokave netum cheponlo. Anke hadak alang pilo nangkevi, hadak ta ave. Room bhara nang. Ko-an room bhara ta enlo. Anke non mane vangpo nangtum non ko kesang han room en. Poisa ta ave, room en detlo. Anke la ta avedetlo. Aphi ke phone ta nang receive se. Kevang ta vangve. Dak le vang ta netum ahem le vang ta. Anke train. Netum aphan nangkachebohong nang kaita netum aphan nangkachek do. 8 baji a-train nangdunlo. Osomar ko-an ne aduk kedo. Alang ta inut arloso mati di. Alang ta pailo. Pai kacheman tang abang lo ante la alang pi apot amonit abang nangchinso si det ke. Alang ta asomar dolo. Alang asomar kesung asonsi di netum ta non sunglo ante alang pi apot akajui ke. Non netum pi apot dak nangpamang uprong netum aphan. Monit aphan nangchinso thekthe ma alang. Alang Guwahati si do pu netum aphan nangketa. Guwahati dam e, Guwahati along ta ave alang. Non netum aphan ana pathera. Ne pai ne po do mati netum ta. Ante non jo netum lapu arjaplo. Ante ne pai ne po atum non kopilo kamathapo ke. Hadak pen chevang imo avedetlo. Ako hem pensi pharo pho nanglo si. Train nangkedun. Sakuri si netum ke kecheng pen ke sakuri si nangji pusi netum ko-an lo ne achiklo pen netum chonghonglo. Ne alang nangchechaklo. Nangchechaklo, sakuri nangpivekpo pu. Netum aphan la-an ninghong nangchechaklo alang. Ante non pi apotsi alang nangpi thekthedet. Netum ke sakuri klemvekji pu ajoine si netum hem chiruiredetlo. Non anta dak si dolo netum. Non ta room bhara anta pimo ave jo ho. Chiklo jon pho lo room bhara pimo ave ta. Non nanglitum bang ko-an dolo, lason poisa kipitang atum bang ko-an dolo? Nangtum a-team he. Netum a-team ke 12 jon to. 12 jon pen bang krehini. Bang krehini pen bang ko-an bang ke monthly lo? Neli bang ke 4 lakh. 4 lakh. Pi post iklo? Forest along. Forest along. Oh, ningkan isi tang dolo. Laso arloso along lo ma nang? Oh, kalang. Forest along. Forest along. Oh, ningkan isi tang dolo. Laso arloso along lo ma nang? Oh, kalang lo. First nangthonlo 3 lakh aphi 1 lakh. Ila song kita arideng si piveklo. So forest amen ke? Forest guard. Forest guard. Oh, permanent. Laso ningkan lo nangliphan? Neli ningkan isi dolo. Madi alangliphan si piveklo ke di? Oh, piveklo. Tangte alangli ahin pen pilo lamchak nangchipidun ke? Longpo, longpo pusi nangpubom jale he. Anta non, anta mane non bai phone ta nangdengthu thedet jalo. Anke dak abang achetongte ahem le vang vang ta. La sarpi abang nangchondunpo. Do, dolir do, dolir kechetong do. Lo kechetong do. Oh, do. Laso along nangli nuet ma mate bang ko-an do nangli dong cherapdun do mane laso? Mane laso abang ke bang pho aphan si klembom pu jat he. Bang pho. Oh. Appointment na so nangpido ma nang? Appointment hai nangpipe. Dolir chot di? Oh, dolir chot, dolir chot. Kopi aphan poisa nang-en en? La sakuri aphan pu jalo. Sakuri aphan. Oh. Nangli kechokpo pu tong nang-en ma mate ko? Oh, chokpo, chokphitpo pu jalo. Nangli theklong ma aphrang lason appointment kipi pu laso arloso pi, mane aphan successful theklong ma? Mane amethang nangchethan abang ke pachok pita dolo pu jat he, anta komat ne chinidunde. Thek ke theklonglelang. Anta chok-i pu jat si nangpubomlo, chok-i bon pu jat le he. Chuning along ma, pining along? Chuning along. Ningkan isi do. Ningkan isi pleng. Laso pen atum koson chinilo lapen? Neli kapi. 85,000. Ya. Lason lo hala Akash. Lason yo laso bank ta ho. Abang ma amen. Oh, Samba Mukhi. Oh, laso bank alongsi pidun le. Assam Visas Bank along ha? 85,000 lo. Samba Mukhi. Anke penap vangpinoi pon an nangpu he. Anke kosonlo vangpo, thangta si suli le jalo vangpo, alangphan nangchetong chotpo. Ha nani bojar along ta ho nani, ha bang ahem along nangponpo, hadak kecho kejun nangthikpipo, lason anvetlo. Anke akam aphan ke, keklem longji aphan ke thang alam ta avelo. Ako ahem pen le phone nang call seta, mo 20 arni, ma 30 arni, mo last week, first week, lasonsi nangpu re jalo he, nangchak re jalo det ta. Anke appointment pen share certificate mentulo nangpipo popo. Share certificate pen appointment nangpirapetpo popo. Share certificate ta avelo, appointment ta avelo. Hala poisa kipi hedi receipt an ta avelo, thangta avelo. Lason jalo. Amat ke netum ta bisas avedetlo alangphan ke poisa le nangchipinon kam ta nangnelo puta alang phone ta nang receive thuthedetlo, message pipo, message nangpipo, la-anchotlo.